Trí dó híon náid dírí briann seo gléamh na Nuachta inmh a chéadainn a naoláidíag miabran 2016. Mór Nuacht an léineamh go mlisce an dáta mí chearta. Tá sé an 13 miabran agus déardaoine atá. Níor chúla sib an dáta eile. Agus baineann mór scéal an lé inniuh le Donald Trump ar nó bhfuil mór fictúr cibé. Agus baineann an scéal seo go háirithe le tionchar na Comhairleoirí sa teachbán. Tá pocail ag teastal webm agus sinní an iad inniu. Fíor spéisiúil mar sin. Tá an túchtar an Trump tar éis trí secondanis tá ag gairí róbhreaiteach ar a bhoclóir. Seampú. Ahrú amláin, cúlú. Tá an túsal Trump tar éis trí ahrú amláin, de sin cúlathe a dhéanamh dí chéadaí na bháin. Agus é ag seachant ag dul timpeall ar na gealúintí a thug sé mar iarthóir. Go dtíobhinn ag dul ina polasathe a raibh sé ar a son rins léhantaíoin. Well, fear an teachtaníir sé é, ní léonú duile le rá faoi. Tá an pártaí Poblachtánaithe bPonc is cosúil. Tá sé ag barthaisliú agus tá na hilbhéimena seo, na tuislí seo ag chur olc ar vótáirí go dtíobhinn tá siad ag chur na vótáirí chun searúis le bheith fírinneach. Tá le pobl garamúil na bhóbailte ag bhreathanú go dúisc go neamhchártúil ar an uachtarán agus tá an dearcar seo ag bolagú síos más ceadúcht dom gaeilge chur ar bhéarla go dtí na hiorthóirí áitiúla. Tá studum ar na vótáirí, pus agus stúic agus graincarb. Agus seo ag tarlú I rint den na táseantra chuí is antaoife ó híh vótaí Poblachtánaithe. Agus an pártaí agus tuislithe an pártaí a Washington chur beagachtach agus leaghmhiseach chorp. Tá sin ag fágáil reachtóirí ag strachailt chun vótóirí anchasacha spreaga
agus foiinnefacha an tú. Nuacht idirnáisiúnta tá na stáitiantaithe ag tógáil seasamh níos géire is foiimhrí ile ról na Rúise sa tSiria. Ach níl tála go fáileach sáin sna cainteanna idir Rex Tillerson agus Vladimir Putin. Ba chosúil go raibh dóchas ag Donald Trump go mbeadh comhghuailíocht de heisa cínt idir na stáitiantaithe agus an Rúis. Ach tar éis an rétric seo I leo go tháinig amach as rialtas Meiriceá is beag rialtas na Rúise do le ggófort le Meiriceá éon rud. Agus tá dóchas rialtas Trump mar sin ag neathlú. Muna bhfuil sé ag tepa. Paul Manafort níl sé I gceann líne an chlár nuaíochta seo. Ach bhainneann an túsal Manafort ar nó le feachtas tóghánaíocht de Donald Trump an noraí. Bhí mis go háirithe ag brean nuair an 9 milliúnasa an noraí. Lá 8 rúil ina híal. Tá na milliún dollar ó ísachtóirí ceangail sa le Trump inis. Ar an 9 lúnasa has Paul Manafort siar ó bheith ina sreoirí ar achtas uachtaránach de Donald Trump. Tríis sealbhíocht garaid in our bhua Donald Trump ainm nuachán na Poblachtánaithe in our haceáladh ríomhphoist na Néonlachach agus in our thosa fisrathirí hí sin ó focail atáin. Ag dúna fearachais ar thagháil an achtais leis an Rúis. Ní dhearmid éon duine. Tá an Turc trína chéile. Tá an-ábhart I réim sa Turc. Agus tá folús mór le líana. Se do hála ná I ndiaidh an éirithe amach an noraí a heb. Díbriú na mílte as poist. Agus níor chuirú ionadathe isteach sna poist sin go fóill. Níl éonra deile le ráthagam faoin Turc. James Baldwin an scríbniú a fuair sé bás an 1987 ach seo é ré a réime más ceadrocht an chur mar sin. Tá a leabhar tá mórráchairt ar a leabhar. Tá sé tríis ómós agus forchás a bheala ó daoine mar Raoul Peck agus na hísaí Coates níor sagam géir. Tá thar I breanú ar aistí James Baldwin mar rudaí fáiúla, fáistneacha, tarngeirteacha. Beidir é.
Well, credigí nó ná credigí, níor Mario agus níor ihu an béir agus an leon zú mósol I rihin léigir. Agus tarhalú an dá envi sin le diannaí agus cuireú go teach díd an da envithe sa siúrdáin le diannaí. Well, ní chéad sí mór an daoine seo ach níl deire le Mahmoud Ahmadinejad ar uachtarán na híráine. Ba radachaí rábhlín diago hin nuair a táú ba antaisceach bhíid ach brisú sa bhríon 2013 ach tá sé tar éis dul iná cóirle na Ayatollah agus tá sé á chur féin chun tosaí mar iarthóir. Bill O'Reilly tá sé tSiria. Inis níl sé tSiria néachar tá fisrúcháin siúil ag Fox News a bhfuil a chlár cainte a chlár nuíochta agus tá dú bocla tú I mnéachar. Gaith mé larg bronar. Tá a chinúint ag bhrá Hailech Murdoch agus an fisrúchan. Ach níl dáteach go bhfuil sé faoi léigear. Tá ráflia dul thart agus luimhaintí á gur le an seo gur bhí úsáid sé mrá thar fréamh sé 50 bliain is cosúil. Tá Airlíne United I dríbleid. Agus ní amháin gur smáliú iad marall an achtra a hafadó couple láhin in our taring giu passionate amachas etlan. Tréis dó hiochan I cheannach. Agus in our gorta jua agus banniu foilas. Near Ro United leiskil. Dúirt siad gur a bheith féin a bhí an locht agus dhéanamh seo chaith siad I féin nithe hochail siad an Paul níos daimhne dóibh féin. Mar rinne gnó mar gnólacht chaithe tú aisceachas a ólam. Fiú más aisceachas bréagach agus níor léirí an Airlíne an taisceachas ceart. Well, sparálu an Venezuela, sin darahuiil ar leid. Agus fuair siad an spásas seo, an faoisimh seo, mar gheall ola is dócha. Tá si de bra phrais ola ag ardú. So níor luic siad a bhíocha go fóil, ach muna nairóí praisan í ola go mór sa rwad by an tír ag tuairt ai róchhainneacht. Tá Mario Cuomo
governor Nuacht sílim, ag cur le na bhuanaí liberálacha. Ní hé le na smaointeachaí liberálacha a portfólio polítíochta. Tá sé ag fógart pleananaí don bheanachma. An cailín neamh aglach, cailín gan agla. Seo hé an dealamh nua, béarla, fíorla scarl. Cuireadh sús Wall Street le déanaí. Agus seirtá na cailín beg de cumitántasach a haid agus iad tuairteáí an taramh mór grána atá Wall Street. Tá an dealmhóir míháasta agus ag rá go suíomhann an dealamh nua seo teachtaíocht an taramh. Níl na liberálaí róthásta le seo, tá siad ag rá nach bhfuil an ach fir a bhfuil feití sorb raibh glúiseacht na man, cábhas nach bhfuil ceart acu. Sport. Níl a isa gom céir do rinne Russell Westbrook, ach is cinnte gur Simán for sé triple-double. Céir sin deannas agam. Bhaile séasúr do scrista bu chosúil, is chosúil, ach níor bhesin amháin a bhí ceanasach. Bhí lúthleasa eile a bhí chomh ceanasach céanna. Damsa ag Scottish Ballet, cheartm gaeilge chuir sin, ballet na Halban. Tá siad a damsa in Nuacht le cóirithe de Ránta Dylan Thomas. Breatnach sílim. Tá Robert Ryman tar éis brontanas alíne a thuairt do Dia Beacon. Is ag go dé Dia Beacon ach glacam leis gur muséum. Is ístoch sé alín ístoch agus is mótíine de ístochas bailíir. Jeff Koons tá sé tar éis pictiúí mórlará a achrathú Wally Louis Vuitton. Whoop-de-doo. Agus fanat le fashion tá Hillary Clinton le feiceáil bhróga. Well, le feiceáil Instagram. Bhróga ní hé. Tá Hillary Clinton ag caithfh bróga le me mí chearta. De chuid Katy Perry agus pictiúí den chaithfh seo Instagram. Hoorah! Well, má dhéanann tas a páistí, agus má dhéanann siad san páistí, agus má dhéanann siad san páistí. Sleocht, leachtar, sleocht, leachtar. Tá tú go má ag atáirigiú, nach bhfuil. Má tá áthir agat atá antín agus an tógálach chuireann tú in ospidéal leithliise iad.
agus tá políocht Meiriceá faoi láthir clíonú éidiró leithliseachais. Sinna méid don nuacht inniuh, tá súil agam gur bhain sibh tainmhas agus go mbeidh ag caint le chéile a rís sarhád. Idir an dálín go imreacht dé oribh go léir. Slán agus